Ndai drone hpe pangka chik e ladat tsun dan na hku re. Kaya ndai control hpe hpaw ai pat dai gaw ndai re. Ndai hpe pat kau dat sai. Hpaw ai mung ndai pat ai mung ndai re, ya ndai hpe pat na. Ndai drone pat mat sai. Ok, ya kalang bai ndai hpe wa hpaw na. Controller hpe ma hpaw dat na. Imo, nai hku rai rau sai. Ndai bungli hta ai de yaw. Wan gaw kaprip ai gaw ndai hku rai taw. Dan jang e ndai controller hte pangka ye n chik ai ka re, dan jang ye n mai shalun ai. Ndai awan galai hkra anhte ni shamawt ra ai. Kalang, hkawng lang, sum lang, hku sa na, kalang, hkawng lang, sum lang. Dai yu hka la n bung masai. Ok, dai hku rai sai nga jang anhte ni gaw, ndai controller gaw yu ga nga yang mung dai. Ya na zawn, galai shai masai. Galai shai jang shi gaw pangka hklup hpe hpaw na matu ndai mai dip sai. Dai. Ndai gaw micro SD card bang da ai dai. Shaw dan na ya. Dai. Dai. Bai bang dan na. Ndai unlock nga hpe dip jang pangka chye sai, chye sai nga jang lamu de ndai hte shalun na, sha-yu na, o, ayi mung bungli tawn da sai.